Bienvenidos a este nuevo video. Bueno, como pudieron ver, vamos a quitar esa tapa superior para mirar de qué se trata ese ruido que acaban de escuchar. Bueno, después de haber quitado la tapa, vamos a revisar los piñones, cada uno de los mecanismos. El volante está duro y pues hay que hacer bastante fuerza, pero aquí aparentemente el sistema de lubricación está bien.